fotógrafa privada, una exclusividad, ¿sabe? Y dice, ritmo de tambores. Como dice, esta noche para todos mis compadres, taller de la organización sonidera, para que lo vean en YouTube, ¿sabe? ¿Ah? ¿Qué cosa? El embrujo de cumbia. Oye los tambores, oye los tambores. Ritmo. Cumbia, cumbia, cumbia. Oye cómo suena. Viene con sabor y dice, para la gente de Veracruz esta noche, ritmo. Para la familia Vargas, vienen los tambores, ¿sale? Ahí se van los padrinos de sonido.